Bonjour à tous. Alors, je reprends au nom de Jafet Buregeya. Aujourd'hui, nous allons voir les différentes conjugaisons des verbes. Uyu munsi tugiye kuraba uko dukonjiga amaverbe atandukanye. Uko akenshi turakunda guhana ibibazo iyo turi muri dialogue tukavuga les verbes sans conjugaison canke iyo tugiye gukora ibibazo bitandukanye bishobora kuduha amahirwe yo kuja hanze y'igihugu canke ahandi hantu hatandukanye. Iyo dushyize ku gifaransa turakunda guhana ibibazo cyane na cyane muri conjugaison. Akenshi tugasanga turiko twandika amaphrase sans conjugaison ugasanga ni ikibazo. Okay, uyu munsi tugiye guhera kuri verbe zihezwa na er. Verbe zihezwa na er. Okay, la majorité verbe zihezwa na er akenshi zikonjigwa kumwe. Nyinshi zikonjigwa kumwe havuyemo nkeyi cyane zisangije conjugaison. Okay, turahera kuri verbe finire kugira ngo turabe tubisuzume neza. Verbe finire, turabona yuko verbe finire conjugaison yayo ni je finis, tu finis, il finit, nous finissons, vous finissez, il finissent. Okay, iyo ni inde conjugaison ya verbe finire au présent. Ni ukuvuga verbe finire turabona yuko terminaison zayo ari s, t, hama ons, ez, ent. Hari abashobora kwibaza ati mbega akajya kuri je gushika kuri iri ko yavuze sst vipi ijya is ntibiri kumwe? No, kuri verbe finire ntibikunda. Verbe finire terminaison zayo ni kuri je na t na iri ni ss hamwe na t, kuko dukwiye tugize is cyo gihindura sens, no kuvuga iciba fin ntibikibaye ngo fine. No, base ijya base ikihindura sens ntibikibaye fine iciba fin. Fait à la fin, urumva ntiba ico gita sens. Nico gituma rero kuri je tugira s, kuri t tukagira s, kuri iri tukagira t. Hanyuma tugiye au passé composé. Au passé composé turabona dukoresha verbe avoir hama na finire twakuyeko er. Verbe avoir et puis finire sans er. Nifashe dukurako er. Ariko twamaze gukurako er. Ya. Wabona yuko verbe zihezwa na er nuko zikonjigwa. Uvuga kuri no na vous na il yo mu bwishi au présent kongera ko s zibiri na ons kuri no. Hama kuri vous ni kongera ko s zibiri na ez. Hanyuma kuri il kongera ko s zibiri na ent. Ibintu nk'ibyo. Hama turaba no kuzindi zikurikira nka définir, turabona yuko nawe nyene so conjugue à la même façon avec nka finir, comme finir, so conjugue à la même façon comme finir. Abana yuko byose ari cyo kimwe kandi dukoresha muri passé composé avoir. Verbe avoir avec définir sans er, ubace dukura ko ijya er. Ibintu nk'ibyo ugasanga ibintu bishikaye bimera neza. Hanyuma kuri présent turabona yuko ari za zindi nyene hava twongera ko kuri no s zibiri na ons, hama kuri vous s zibiri na ez. Hanyuma kuri il au pluriel twongera ko s zibiri na ent. Wana yuko c'est la même chose que la même façon que la verbe finire. Hanyuma tubananje kuri verbe choisir. La verbe choisir se conjugue à la même façon comme le verbe définir et le verbe finir. Et kandi dukoresha verbe avoir au présent muri passé composé. Et puis
hama verbe choisir twakuyeko r, kandi kuri no twabonye ko ari za s zibiri twongerako avec ons, kurya nyene avec la verbe grandir. Verbe grandir c'est la même chose. Voilà, la majorité les verbes sont terminés par avec ir, nyinshi zikonjigwa à la même façon. Hama tugiye kuri verbe bondir. Verbe bondir, twabona nazo nyene c'est la même chose que les verbes que nous avons vu après, comme verbe grandir, verbe choisir et puis verbe finir, etc. Même au passé composé, dukoresha verbe avoir. Hama tugiye ku zindi verbe zimwe twavuga nkeyi zazivuyemwo usanga zisangije nka verbe venir. Verbe venir ihejwe na ir mais yisangije la façon ukuntu bayikonjiga, la façon de conjugaison. No kuvuga verbe venir tuyikonjuga jovye, tivye, irivye, hanyuma noveno, vuvene, irivyene. Urabona yuko icihindura sanse yayo yisangije, mais izindi zose twabonye yuko zifise la même façon de conjugaison. Mais il veut devenir, hama sentir, pressentir, ici c'est le verbe pressentir, et puis ici c'est le verbe ressentir, et ici c'est le verbe advenir. Même le verbe sentir, izo verbe zirisangije conjugaison. Bisabwa yuko izi verbe muzishira ku mutwe. Verbe advenir, hakaba na verbe ressentir, na verbe pressentir, et le verbe venir. Izi verbe bisabwa yuko muzishira ku mutwe zikaba ukwazo, mukamenya conjugaison zazo, kuko conjugaison zazo zirisa kabisa. Zirisa bisabwa yuko mukoresha inguvu izi mukaziboroka. Me mubonye izindi verbe zitandukanye zizwa na ir, muzocumenya ko mukonjiga muri yanza twabona hariya comme verbe finir. We uboroka verbe finir gusa, izindi zisigaye havwe muri ziduhejeje kwerekana hino inyuma, izindi zisigaye muzo zikonjuge comme finir, ibintu nk'ibyo. Okay, merci beaucoup. Izindi hanyuma ubutaha tuzobona verbe ziherezwa na er, et puis verbe ziherezwa na oir. Okay, merci beaucoup.